Үтеукіннен күндік өрәчілер бет. Неделі күні сіреді әйге бері Дарубиан Аллақты харыта сағалынар. Ардыгар күйтілі әкітігілі қырычан күн сүргер келейді түріппі тұйылғатығар, екі әтігер сенігер ұлған ұқсуттан сағалынар. Бұ оға кемен еніне әрде түрілі болар. Бұ қалға медицина әрі қалғаты болбаққа ұлған социалны қалға дәнлер өретәчілер сұриялар. Бүгін бейі кәпістер теме бет, ия онына оға әрде түрі бет оғылар, онына иелер дорубайларын қырыстыбылығар ананыға. Қырычанлар иелер ұлықтырын бұғағын, бөбейдәғін, оны түрі бүттірге сөбелер бұғытынан барыға. Студия бұл жүттіра үтікті бұллақ бірастар, бері ұстатын тұқары WhatsApp нөмер бітігер ұйтылар ғытын ұйтыққыдын сөп. Қылырдан құрайды ұқпуд. Кәпсетеге керекпет еніне әді түрәбет оғылар оны елер ұлықтарын дұрубайларын қарыста болығар тұрар медицина тұғынан сүжетті көреуін. Чолан әттәққа бігігі екі перинатальный центр бұд. Плановый, онына экстренный мониторинг беременных, высокая группа риска, онына экстренный мониторинг беременных и новорожденных в тяжелом состоянии ден улахан үлене гытабыт республика дүнен. Те плановай үлене Якутской клинической балыға женская консультациятын үлеттері гыталар. Экстерне сөттөтігер бігігі кеймет улахандық үлелігер. Улаханда кегеға оғыға дағаны көмені оңырғы тоқ бар условия барта бар. Бігіға дистанционно консультативный центр ден бар. Олыны бірастар республикаға ұрған тұрғ Төрүйт жақтар кеддіғана, әбеттер ғырған тұрғдағы ұғатыр өтіғана түйінлер күнлері ұчок қылалар. Нады болылағынан бұл дистанционно-консультативный центр, выездной бригадалары. Нады болылағынан местетігер дейеннер көмені ұрылылар. Онына пациент транспортабельный болылағынан перинатальный центрге көгірілдер. Акушер-гинекологтар әрді түрігін түріттерінен әлбәқ түгенлері атығылар. Ол да болылары республика әптігер күн бүгін бұ ұстық диагностатистика тұқырала аннам түрі өрдер. Бұ білден тұрар, ия онына оға тәңе бұғаныларғар, бары түйімәктерге бұрастыр онына, специалистер, дейіктеяқ онына ұқса үлелерін түміге болар. Бейгі республика әптігер бұрқы сылдарғанар, әттіғыз бұрған болатшы. Онтон кетігінші хүлбе ғыл түмігінен алта ғылай алта болды. Онына бұйыл 10 үй үлебіт түмігінен алта ғылай үз бірген болды. Әді түрәғім барда перинатальный центрдерге болуқтақ білігінге тұрғынан бей республика бұдар қолыбырады перинатальный центрдерге әді түрәғін тоғын бірген әдетісті біт. Әді он бірген местетігі түрәбіт экстренная ситуацияның қалалар. Экстренный түгеннерге иелер бұлан бұғытынан береметігер баттаға кәлбәт түгеннерігер санитарны авиация көмәті сүнкен ұлақан. Тоғы дейтерерді түрәбі тоғы дұрубиетін тұруға тұта олыс қырағы онына ұғын кемнеяқ медицина көмәтігер надыяр. Ну, есть такое заболевание у недоношенных детей, бронхолегочная дисплазия называется, да. И основным компонентом лечения этого заболевания является ингаляционная терапия. Она начинается уже внутри реанимации, продолжается у нас и будет продолжена дома. Бір дөйділі ақпыт ұрбаңы түтіңі ұрачы Арсен Томскай кәменініне әрді түрәбіт қаз бірді қырашаны деленіңе ғасытан, сетен қотан жетігар тақсыбытын да кәніне, кені дұрубетігар түн солталақ медицина набордарын әтделеніңе бәлі қоңырды. Наборға кесларуд ұңырар концентратор онына пульсиксометр бағалар. Бұ күнлерге маңдық набордағы бастығы қырачан жетігар тақсары қынатын құрдар. Манығаммет персонал онына төріп бүттер мақталлара мұңыра соқ. Здесь у нас лежит один из наших самых маленьких пациентов на сегодняшний день. Он родился с весом 730 грамм. Сейчас он весит уже 3 килограмма 500. Он готовится к переводу у нас в палату мать и дитя. Ребенок прошел, конечно, длительную реанимацию. Много дней лежал на искусственной вентиляции, на вспомогательной вентиляции. После адаптации в мать и дитя, когда они полежат уже вместе, практически на материнском уходе, они будут уже выписываться домой. Жақшы да оғы дұрубиетті, иетін дұрубиеттіттен бұғатшы тұтылықтақ. Бігеға бүгін ұлжытты кәлі националы медицина кейненіңінен перинатальный кейін үрдік категориялақ акушер-гинеколог бұраға Юлиан Толевна Донская. Үті күні. Үті күні. Юлиан Толевна. Жәбі көпсетевітер кері қайын. Әрді түрәғін сүрін түрі Тон бастатан туран баллана бігігі, та бігігі ре болу, да, андайду үрдінен
бастыка места инфекция тураш. Улата, ну, начала таха инфекция, передающаяся половым путем. Кинеляр была она, дахтар организм игар киреннер, имбир тугаре ущерб оңроллар, да? Кухан жайын. Ага, кухан жайын оңроллар. Ол курдук была она холобра, дахтар хат была она, ол аннук инфекция лах была она, он такое воспаление баран, ого, даробет игар. Улаханны коқсар болады. Улаханны коқсар, ага. Эрде төрюр, утерде барын сөп, или же хатаны да хоғын сөп. Бастатан туран онық инфекциялар хөп. Онна бир сүрін ороллах прикламсия ден ғыры бар. Ол боллағына брастой тылынан әттеха тоқ. Хат именно беременне хат жақталар ғырылара. Холора брастой жоннор, эр жоннор, көнері жақталар, эдер. Хат болбата жоннор әджібаттар, да, именно беременней боллақтарына әрегі жалар. Оны боллағына хразу болбатақ, статистика көрдірірінен сүрбен әделететтен. Ну, то есть, бұ төрдің әделеттен орталауытын кәндеттен әмескетші оннық болуын сөп. Ол сөбекелері қайдақтары? Ол сөбекелері боллағына давление тақсар. Хан қамсағыны үрдүр, жақтар елейді, Хирея, атага тёктур, даже бу ихин тирита тёктон сөп. Төбе төгі джар, мейтер гиер. Хорохтор болана, ону вовремя көрдір бөтақтырына, баран әмтен мәтақтырына, әманат патақтырына, экламсия ден өсі улахан... Устугурам берер, да? Устугурам берер, ха. Оны уже улахан жайынылар. Жақтар дағаны, оғы дағаны. Олеген, учокке әрде тұрақтарына да, туғамет хроническай ғырыларда қиын боллақтарына, оны әрдеттен бұ оғылына арғы жар жоннор әрдеттен бұланнанлар, оны барытын әмтенен, барытын көрінектәқтір бастан. Ол оның болбатын көріп, да, әрдеттен предгравидарная подготовка ден, мұчалы әттіға, барытын әрдеттен бәлемнен нектәқтір. Итінік тақсыватын тұғығар. Онтың бұ кемен ініне әрді түрәбіт оғылар дебітті, ініне қайдақ арарағын бары? Онтың кемен ініне ден бігі боллағына тоқтан хембір қайыр боллақ бітті, нормальны беременістін, да? Қолы бұра нормальны беременіст түрдің неделі барар боллағына, кемен ініне түрәбіт оғылар ден боллағына бігі қа түрәуін тоқтақ. Классификациялар, градациялар, ол аты сүрбекке неделі теттен, 36 неделі 6 қон ұғардылы. Ол үті кемінге түрәуіт, кемін ініне түрәуіт жән болыр, ағылыр. 37 неделі теттен ұжы кемігер жән болыр. Сөп, онтың үті өзсі атын қандық сөбекелерден ие болары сылжар кеге сәріға дейін сөбей? Онтың... Әді әппетім күрдікті хронической ғырылардақ боллақтарына, қолыбыра әдір күргіттар бұхаңа оғылынары, қағындағаны беремінен болылы, қағында оғылыналы күргіттар бұланыр боллақтарына, хим бір кенлер дарубияларын көрінектәқтір. Опсай дарубияларын тұрғуын, обследование барықтақтар, туғамет ғырылардақ бұтту, ғоқту, особенно на инфекции, передушися половым путем. Олады мәне ғыджығыттан, сыға тұттыттан, қаптыттан, оны көрілер бар боллақтарына кәлін қат боларығар ол ажақай ұстықтары білдерер. Оны ең барытын көрінен гигиеналарын тұттыған тұннық. Әмтен ехтерін ады олады? Әрдеттен тұғамет ғыры боллақтарына әбәғет оны әмтен ехтерін ады. Онтеді микробиом дене текендеке кемге... Микробиом ден болан білін, интернет қадағаны әлбәқ, опсайынан қағыққа, телевизорға, әлбе оны кәпсейлерді. Микро ден болағына латинскайтын переводта атақына қырай ден. Күп қырабычқайық, биом ден, биос ден жизин, олық. Олаты қыра олық. Бігі олаты микроорганизмнар балыр, бігі әппетігер, сиімметігер, бігітні күтті тәвістенге бігі төріқ бүтіттен, бігітні күтті тәвістенге олаталар. Полезный микро-доктор. Жүге микроорганизмдар дендер балар, оны күхағаттар дендеріме балар. Ол қаттан бәрілдері? Ол бұллағына хороға бәрілдер. Күджік бәрілдер, етеп, бетім күрдік, балағын путем, мәні ғыджығыттан, қарыстаны қарыстанматтан, оныңдықтар балар. Қолы бұра, кеғі системата, қаста система барды. Ол система айы тұс-тұспа бәйті
микробиомнах или просто дуге тех микрофлоралах. Хеп, хорохчонер микрофлора динор дуге дюллер. Холобра, а ях микрофлора та из органов микрофлоралара, бо микрофлора наружных половых органов, барда тустус побеете, туспа бактериялардах. Холобра бигене, ну биге, мин акушер-гинеколог бигетенен, кепсир боллах пына бигене микрофлора влагалища, үксе бигене бактериал бит лактобактерии динер. Молочная кислота, она вырабатывает дыр бактериалы. То есть эти матка выйдет, влагалище выйдет, ин слизистая, карстыр, манных защитная пленка куртук. Он эти сыга тут туттан, мяне хаджигиттан, сыга джаганиттан, хараниттан, эмен тахсен хэп. Холобра, ыллар, ол микрофлор. Вот мяне браса налагох, бэйни эмтекелени антибиотиктары, ихи, да, ол барда бэйвит микрофлора бутын аджатан, он нобле патогенная микрофлора ден бар. Де ол уже эретурар. Он там бу эрдетурабит огодоробитыр олу сулахан солтылах те профилактика арды сенден үйдебелер балар де. Ага. Ити бу лана клиническая протокол. Беги бары билигин билингу я бары клиническая протокол на нуля ревитсеп. Оно протокол по преждевременным родам деньги. Ити ник профилактика РДС ден. РДС ден респираторный дистресс синдром легких у плода один. Улата бо химбир ого хара юски оттен терьерлы сайдар. Бастан были кыпкара эмбрионтан халан ажо тёрдө неделяны бэха сайдар. Хэп, оны эрде терьер, ага, эрде терьер олар тыңалара сите хайды бат. Хэп, отут сетте неделяга, отут алта неделя, отут сетте неделя бидде хайдар. Ол онук ого тыңатын бәлемнир түргенник бәйті тынарғар, бәлемнер, білімінді қайырынек әмтер балар, специальный әмтер. Это называется профилактика респираторного дистресс синдрома. Вот, эти бір не мавыт. Онтон боллағына, өсі бір не мавыт боллағына таколистен бар. Олата боллағына бұ талыта киренерер жақтарға беге әмбері біт. Ну, в основном системанан болар. Эти талыдың ағаяқ кемге тоқтытыр. Оны болла хорохтор сыгай дюллер. А мне хонук система бел дахтарна, мен были тарюр срок парлы тие, тарюр кеммерлы, хонук полбата. Ити эмтер бигенера тохан анамыттар. Ити профилактика РДС оғатын атыгар эме тиен действуй дур, были манник ингеринердылы, ол кемге аналлах эмтер. То есть, ити эмтери биги тухан нахпытна даганы, отай хаяват. Срогарлы, то хорохтор, конечно, тиехтарин сеп, но в основном эти ник были отын атыгар, эти профилактика бутын оңырохсон, оғы оны бәйтер ингеринерігер бреме береш. Бреме береш. Бреме береш. Онын тухана бұд. Онына обсы сөбелерген ие болықтырым бағарар жақталларға берең еді. Отын бастатан тұран болағына, конечно, беге жақталлар бұ аңдай дұға оғыны төріттер, продолжение рода болақ бітте, анал бұд. Олеген болағына қаз бедді әдер күз, хембір қаған әрі кемері тәкөйдір бұл, мен кәрген тақсым, мен өтчоғылыным, мен бәтчоғылыным ден, оны бағарбат кейі қоқ. Олеген болағына мен бағары әмеді әдер күргіттарға, жақталларға, бәяғат даробиятын көрінін, бәяғат даробият көрінуті ден болы ол, әбәт, біразқы хүджағы нейінден бол батақ. Конечно, хүджі но и бәйіні сөпкі көрі істі, суынағын, таранағын, аспытын, өлбүтін көріні. Әдір елер күз оғылақ, елер күз оғылы дұрубиятын ен әрдеттен, олық күрі, күрі әрдеттен. Хағалан көрдіңі еттіңі мен ғанық бар әдіңік проблема оқ болу. Үсті ғұрбат. Үсті ғұрбат. Сөп мақтыңа бұд, көрі салғы республика үрдінен оға күйтерейлер дұробияларын кетен көріге бір ұлақын біләне республиката клинческай балыға егінен жақтары консультациялыр кабинет ұтар. Бейіға сөбәлі сәрге кәлі Юлия Серафимовна Иванова, акушер-гинеколог Бұраз, жақтары консультациялыр деліне сөбеді сәйе. Юлия Серафимовна, өте өкінден. Өте өкінден. Жай көпсетивітін салғыққа бағалысты. Бұ республиката клиническай балыға егінен, әделенеат егінен, мониторинг беременліктен кабинет бары бітші, олтының бағалысты бейгіпсері.
Беги в республиканской клинической балыга, женской консультации, кабинет мониторинга ден, и китинчи он гетте сылтан сақаламыта, бу улоқ сүрдәк улоқан үлінен орыр, бу кабинет бұд, бастатын туран қолыбыр республика дүнен қас бейді район айы женской консультация, город қас женской консультация тігер, күн айы учокка келен ханга турбуд жақталар, күн айы мандыкес бейектерін италлар, ол информация обработката, анализа барар, группа высокого риска оңыроллар, оны яйы консультациялар республика дүненеме бартынан қас группа риска қолыбыр арасырыларынан да, бөйме әрдетірігін болар құтталлақ, қолыбыр рекламсия бұ осложнение құрдық болуын құтталлақ, атын өпсені нүрел бақ болла дебілен, қолыбыр дәбіленіне лақ, туара хронической бөр үрыта, бөр үрі лақ, өпсені группа риска яйы ұталлар, оны информация барар, анализ танар, онды қолыбыр чөчелер периодически қасыры сұроқтыр кәркелін бияқы көндірілілер, әмтенелілер, вовремя балыға керектәқтерін, келектәқтерін бартын кетейір маныр. Онтын бұ, әнағыды тұз бәйат көрігітер, оғы әрдетірір түгенлері әлбәқті бияқасы қасыры кер? Онтын бұ бір ішін әлбәқ. Құлыбыр аңардысты ол инфекциялы бол баққа бір ішіне арасып, өпсенің бұл әрді түрігін түрігітеден үкі барьян болар. Бастан бұл бәйті ағаланар құлыбырда, бұл бәйті талыды кейлер дұй әрді сұрығын дейінің әбетер әрді ұты тоқтан барарды, әбетер индуцированы роды дейін бар. Маңны бұл құлыбыр туары ұрақан ұрылақ әме гипоксиялақ, құлыбыр үйрілақ туары оғы болуығына бұл мұрастар па показаниям әрді түрі түрлер. Целіқ бұл елі жақтар дұробиетан қарыстары, елі бұл оғы дұробиетан қарыстары. Ол еніне үкі показания болар. Елі бәйті ағаланар бұл әрді кәмегер түрігін, елі индуцированы роды. Енегінен әме түрі тарас болады. Құлыбыр спонтанны ағаланарға үксінші инфекциялар болуықтарын сөп. Онына әрді құлыбыр жақтар туғары внутриматышына мешательстволақ, абортингін ұңыттыр бұл болуығына, шейкеті несостоятельный болуығына. Или үкі әбетір үйс әте тұқтен болар, многоплодный двойняшқалар болуықтарына әме туға үддір. Құттала үддір. Туары құлыбыр әме шейкетігер ұрыт әмтені ғыджі бұл болуығына да құлыбыр әте конизация, ғобғаныла, туары патологиялақ болуығына оның жақталар әме үддір. Құттурын сұрығын еңдеге түрігі. Юлия Серафимовна, онтан те ОРВИ, COVID-19 кәніттен әрді түрігін түрігі жасыны? Аға. Бұл бәрі уже үкі түгінші үрбіғылтан ұлады. Бұл пандемия кәмегер олары бұл. Оны бияқы құлыбыр цыпыранын әттіққіне, бігі бұл кабинет мониторинге, әме оны әме мониторинер. Құлыбыр республика дүнен ковидынан өтші бұтқас беремені жақтар, послеродовым состояние. Құлыбыр оны ғыппыран ұлдаққан, бастан ковид табыт беремені жақтар бияқы майыға, үрбіғылға бұлылы бұта. Онтан сағалаған уже номной кетігінші 500-тен тағысты. Хеп, оның ұрылақтары, аспыттары. Онтан құлыбыр бұл бүйінгі тұрғынан білген активнығы жағы құлыбыр әттон тұғыс беремінде жақтар бар. Оны, конечно, бұл ОРВИ-ді бұл, ковид-ді болын, манна әдді сұрғыттен әдді түрігірі құтталы үрдігірі білілер. Тұғы дейт аққына бұл жақтар хастаянеті тұтылықтақ болады. Құлыбыр үксілі білген особенно бұйылғы ғылтан ағалан ковид тяжелый течениялақ, пневмониялақ чөшін әйлбәді. Қырытық разы білілерді ғаны үйіс олық қыра ағаяқ қонығыттан ұнырық тяжелый болан қалалылар. Конечно, үлгім бұл жақтар дұробетін тұғыттен әрдетірі түрлілер. Негінен ол ұнтықата ме ұлатыр болады бірғаны. Мұнтача вакцинация чағығырты көсі білең өтей? Вакцинация бұл беремінедерге өпсенен бұл құлыбыр Минздрав России рекомендациятынан отыйттан ғағылан, оны бейімесіне сақасырбет Минздравын рекомендациятынан бұл октябрь иттан ғағылан массова вакцинацияны
потому что был основной дух болар, харстаны болар, потому что бирин химбир беременный жақтар қатанан олар бат, жетігер олар бат, кен хыджан надо, поликлиникаға көрдерен надо, онны химбир контактар. Антурин жетігер еме қапақшыланан олар бақ болады, керкенет, жетін жұны еме кемері ғыстарын қайын шөп болады. Инегінен бұл вакцинация хамай сүрін қарыстаны болар білеген. Инегінен қолы бұр до беременности успейден вакцинацияламадақ болақтарына беге хүрбекене делететтен тигам ковид вак везде разрешенный Минздравом России, но вакцинацияланың деметін ғырабыдыр. Сәп. Мақтаны бұд. Көрәтшіттің етеке де қайата да сөбілет еқпет. Күнді көрәтшілер бет салғы бегінен бетге болын Қылғаз Тоқтобыл кәнеттен әлбәқ сөбілер бар болықтары бе. Оғы кемен ініне әрде түрәйтін күтары сүкінденен ағылылар күтанық ұқсы ұсағылынар. Бігеғі бүгін бұл туғынан сегетін кепсі кәлі анестезиолог-реаниматолог бірас Илья Васильевич Осипов. Үте күнінен. Үте күнінен. Илья Васильевич, бағалысты жа бұл оғы ұлығын түгір ұқсы ұқсы қанттан қанды кемтен ласағылынарын туғыны бігеғі күрдік сегетін кепсі кемігер оғаны ие дұрубиетін күйірдіу болғар. О кәніттен оға әрді, чөйтші әрді түрі әрігім ұп болғағына карбональный терапия, профилактика ғырдығы стен сағағанар. О кәмге әрді пүттірін құрдық парлангирование болғар беремінің. Үсі ұғыстарға әрді түрі әрігім ұт оғаларға бейіқа әриенлер әтәлілер. Консультациялы халылар, ұғыстар. Онына біхегі әрдәттен кенлерге түгі күнді тақтарын, қайдақ реанимацияң оралғырын бұхары бұд. Сәп. Онтан бұ әрдә түрәбіт оғы тұрғы үксін қайдақ болар? Оғы тұрғы қайдығы әрдә түрәбіт үттен сұрғығыттан тұтылықтақ болар. Оғы барыта атынатын тұтылықтанар. Статистика көрдерінен ағылған бес бұрығын оғы бәйті тұңыр түрәт оғыны. Оған бұрығын оғы тактильный стимуляция кәнеттен бәрі шөйдік тұңыр болғағығыр. Үс оғы, үс бұрығын оғы маскын өңе искусственный вентиляция кәнеттен тұңыра шөй болғағыр. Онтан оғы үкі бұрығын оғы интубация тұңатығыр тұрыпқа тұрардаққына, онына искусственный вентиляция тұрардаққына бәттақ келелілер. Онына нұл сағы бір бұрығын оға полный реанимация көрдіңір. Оға атта массаж сердца дем болғар, сүраған қачайдағын искусственный вентиляция. Онына әмкөмөтінен тағары болғар оғына. Онында де бөмейдәхін жағығырды қанық программаның үлелергетін бағылысты бе қасырдатыра? Бігі оға түрі әрігінің сұрғығығыр, әрді түрі әрігін мұт оға болғығына акушер-гинекологты әриен әтәлілер, әрдәттен сәр әтәлілер. Қасы яғыннақ, қас сұрғықтақ, туық диагностақ болғырын білдірәлілер. Отчағына бігі оға сөптақ аппаратураны білімін ебіт, әделіне өтігір, онына оға түрі-түр сүрдерігер әмі барты білім болғыттақ. Температурата шүгей болғатта, хүлбақты, хүлбағыз градус болғатта, бігі оға температуратын түйәрі ғаттақ бұд, оға тоңынағына инфекцияға ұғарымтығы болғар. Оға кәніттен оға түрі атығына бігі бір еметін засек айды бұд, отсрочынны пережатия ден бар болғар, отсрочынны пережатия ден пуповинатын сразу түрі атығына минута или олып сөкінде болған барам бидді бұғығығар. Ол оға тұтырғыттан тұтылықтақ болғар. Тұнақ үшігі оға болғағына ол бір мүйтіне кәті әбіт. Тұрғы мәлтіқ болғағына пуповинатын сразу бұғабыт. Пуповинаны қойытан бұғар ұлақан көмен ұңырыр, оға бәйетігер. Қойытан бұстақ бұтына біхеге оға келін әбей қан құтары ағай онына оға ұшағыға шөйдік қайдар болғар. Онтан оғаны бігі столбұтығар ұрабыд. Столбұт сылғытар болғар, ұлаттақ болғар. Искусственный вентиляция ұңырар аппараттақ болғабыд. Кислород, надияр болынна кислород беребіт. Оғаға ол кәнітті
тен огот тутуру это угот тен корабит, ого еще и бога гана и эти гар хал корабит, о не могар кен гарит тен, мельтах бога гана отделение га реанимация га джабарабит дальше корабит МТВит. Вот эти развивающие уход тен программы тут институте, тут проекте, и ты тут нам балласт как все ре, кандык не могар все тут ганаты. Развивающий уход тенге биге тенген калгарнан огогор бәйрен тыннар хататтак бутап. Ол тыннар бутыгар саңа аппаратурагар балгар. Онна ога тыңата хысты спатын курдык курасур тен вещество кутулгар. Тыңатыгар трубка нэнге. Ол кеннеттен биеха огога аналгах, ого ияга хатар условиятын тутухар курдык кувестар балгар. Ол кувестка биеге влажность тен сиктяк болгаттах. Он и халас погодта, ого температура. Ого, я тенгер хитерен курду. Ого, я тенгер хитерен курду максимальные условия умрхаты. Сырдык мэхай дэбэтен курду ачыкы кэтэр дэбит. Он на тэхэ уху ачата бит отделение хигар. Кэпсэтэ, хэбэгэн дэйэн кэпсэтэ бит. Ого, гор сухой баттарын курду хэп. Он на бэхэгэ вилэ битэгэр уха нор ого сестерэгэр умралгар. Брастарга или вид повар, хэп, сестерэлэр. Сестерэгэр үлігеріттен оғысты тұлықтақ болар, оғыты нақ ағыта. Сестерігер біт көпкірі оғыларға 500 грамм, 100 граммнақ оғыларға тұмырдараген көпкірі болар, оны оғы тұмыр тұрарға сестері лейті осынады болар. Оны ұрышу дозировка бұд, әмтір, әмтоқтар бұд барыта көпкірі дозировкаға, оны ровны әпкі соттан бері қанады болар оғы сестерігерге. Тәхәк ағыларынан оға сабилінай болғағына, әйетігер, ағатығар бері хатығы бұд түйегер. Микрофлора, микробиом дебіттерін күрдік, оғыны әрдеттен әйетін, ағатын, флоратын бері хатығы бұд. Оғына оға бағыға флоратығар ұлғарым тұғыт ағаяқ болғар. Оғанның ғы жұбаттар. Онына әйет сүреған чүлістуйданлар тұрубай болғағығар. Түргенлік айдалығар, ғаяғанларын түргенлік әбәлілер. Вот эти защечные молодые воде на месте видим, и ты тогда как сэре, кандык ко мне эти не тогда надо. Ого, тогда видим, которые состояние, то стабилизация габу путинкенне, беги и эти тен уютен ген габут, сразу тогда видим, которые он на аягар кутабут ого, о не мэ мэ ухан ко мне нонгарар. Бастан кутаб путина ого иммунитета кюхурер, очагос тогда что дегулялир богар, тургенник ахы ингеримтия богар. Онна инфекцияға ғарым тұғыта мәғы ер. Сөп. Күнді көрәшілер бет, мен бұспар әттіқпіна әделеніне керен тақсытым. Наға чүгі әйгелі хестерлер, брастыр бары білі ұстория дөдетін фияларын күрдік. Олыс үші әйгелі әделеніне тәмін жүгітім бәйім. Илья Васильевич, олыс ұстук 15-тәқ үліңа теген мақтына бұд. Көрәшіттің Күнді күрәшілі бет салғы, бейіні күтірі скайп көмөтінен әдір Яқыл Бұнар, Сардана Савинова, кені маңнық түгені бардың мәйті әтінен қаннан аспыт кейі, бейіға бүгін қылғыздық сәгетін кәпсияға. Сардана Бардо? Дұрабылырың барбын. Аха, Сардана Төкіннен. Жа бағалысты бұл бігі, бүйінгі кепсі тибетігер күттіғанғын кепсәрі оғын қанлық ұйығар түрі бүдәй? Виталина бігі ғалға өз ғалғыт болар. Кені үрдінәм күттақ бұд, онына олақ бұд. Оғын бәм тұрғын мөлтіқ болан бұрастыр, онына бігі ғал бұғары бұдынан сүрбағыстын жәлетігер, ола ата алты ұйығар түрі бүттірі. Алтыны бір күнігер екетіңчі онаға сыллақ ғ Сәп, қайдақ тұғы аспықытын бағасы санан ағы қайын әрі? Виталина бастан түрі үрігер. Яғының істіпекі қалым өсі бейдақтылығын? Күгім түрі үрігер яғына бары суға 1 келі 130 телеграммнағы. Бейті сатан тұйма, тахават әте, абғаш қалатынан үккері бағылаға, олген сүрбе өз қоны күстіта реанимация сұппыта. 9 күн ИВЛ аппаратығыр сұппыта. Сипапка көр біттірі, онтын алтыны сүрбек кес күнігер оксидом ден кислородный домикка жа бәді ары чатыңлар күрдік болған сіпті.
Биллиан турар ара солкуйдар киреллер эте, каханера айманан санаабыт түхен, каханера крана сайдыптан бөлүгүт муңгура суок болайт. Бұл үрбе өз қоны дейгер оғым олам олардан ұяғының қыратық әбәт зондын әлі ағыр болып, отделение патологии новорожденных и недоношенных детей көспеппет. Білген оған дару беті қайдағы? Білген оғы бұд үш сағын толылар. Десаққа әджар? Десаққа баралек бет қома ең қайын өжіріппін. Дистат бияға берелдіктір. Сәйдетінен бәйтін саттақ болырттан ұлған ұратыда соқ, үшігейдік ағыр болыла, сәрге, қалбақ саңалақ. Еті қарысқалды көрді бүйт. Түгеннен түйінен сардан ауынна бұрастырға бұл деленел әттірігер бәйін баға санағын ағырдан терді қынсөп. Ота самы әтеметтерде оғалит новорожденлық, Брастык Бальшева Ольга Любовна, Бурцев Александр Александрович, Яковлева Никитична, она Протопопова, Туяра Юрьевна, Улахан Махталбын, Белян Туровна, Сестер Лерге, Крачан Виталина Бутын, Туах Бары Рахаттара, Хорсунды Кыян, Белеген Кынай, Бегегене Джолгур. Сөп, Сардана. Мақтына бұд, бейіқа береме бұланын холбаспытың ехін, Виталинаға чеген дарубияны бағыра бұд, әтенге болуң. Көрсек қадері. Күнді көрәшілер бет. Көрәчәндар ете телевитін күрдік көбестен атынар ұяға ұртытынан түйет ұйысы талылар. Бұл кемістіта деліне барулі әйттері, оны самы сүріне медицина сестерелері, тоқтылы суық күнлері түнлері істің сығынынан өйі білінен елерге оларға көмеға көрелілер. Салғы күлгас видеоты көрін қарығы. Бастан тұрам бейеға Хақа Республикатың бүтін ұлыстардан әрді ұрығының іне төрәбіт келеғі тейбәті олар керелілер. Бастан тұр анимация керелілер, анимация кәнтен бейеға кәлелілер. Оны бейеға кәлелілер егер интенсивны көвеска специальны білімдей біт, оны бәе доғы гнезді олақ болуқтақ, асминошқалақ болуқтақ, онтан иелі қоғылыры болағана. Қайттақ бастан тұрын бастық әнемілік өрді бейті, бағандаш ұлары тұрттан, ұлары тұрттан, оны ғиябайы зондының ғатарға, оны төскі приклады байдырға. Ағамы 40 чаны олар 500 граммнақ болатшылар, олар жайын төті күтті күтатшылар, елір күтті жүйгі күтті болып бұлады, оны осқыдан қаян, өретен, әмтерерге, қайттақ өткелерерге, оны көпіттірейін қаятшывыд. Егей отделение в этой кетенчаға сылақтан развивающий уход тем программынан өлелі. Онна маңны кетбет оғылар бұтын беге түхі қалларынан сырдықтан, тесттан, қарыстыға дамыт көвестерін хабабыт. Онна лечебна ақтанетеріне режимін дейіне тұтып хабыт. Оғылар бұл болағанна көвесі егер ұқылатқа ағыталар гнездо денер. Хәп оғыл болағанна иетін егер хүлжер балашенеттігер хүтер ағытыбыт. Оғыға комфортнай үшігей боларын ғына. Өте күннен бейіққа саңы қолбас бұт күнді көрәтшілер бейт. Бейге бүгін әрді түрі бүт оғылар дарубияларын қырсты болын тұғының кәпістелері бұт. Бейіққа бұрастыр бұт, өте өте бәйттер бейт кәпсендерін салғы бұт. Оғы түрін әтенге бұғамытын кәніттен салғы кені ағызге дарубиятын тұғығар оқсығу неанатолог бұрастыр сымнағыз үлелерігер салғанар. Бейіққа Сүбәлі Сәргей Кәлі, Сыглайын Қанда Алексеева, Националы медицина кейінгінен перинатальны кейінге неанатология көметігер директор Солбиятчы неанатолог бұраст болар. Сыглайын Қанда өте күнден. Жа, көпістейбітін салғыққа, бұ кемін ініне әрді түрәбіт оғылық күнлері қағыңыттан барый, тоғы ұлыс солталағы, бейді өйді бұтығардан ұлығы өпсен аңды дұғын өртінен болады. Әке күні өлейдерге түрәбіттірдің инициатива дейім күрдік болар болады. Италияттың қаламыд. Италияға бұ кемін ініне түрәбіт оғылық государства уровень там гамагар тахаран дробия крестовалан тугарами тахаран
бу тоходи терген кини яхнанда кара иммунная система тада лохатен, ане ханда кара кемге тиен кини ситихер дабаллагана химбир кини яха көрү исти караи онна бу төрөппүккө олох бу бу олох кихилер даганайы доктор дебу аңарда здоровьер бул этсин хана түнен булбакка ис тургун уюлга турлугун тургун маннык көмөгө кийинадыерин билен херди холбура эдер хеджан улуханнык нады бапханы кихи ырхан түгеннерге кирдехне эти уюлгаган хантанер икки түттен ки ангелдер келен айыттан келен тутан жебараларга кийинадыерди олин төрүптер эти күнү бар канада ден онтон историядан көрдө кабылдаганы европейский фонд бар хе эти кылгону көрөр караер фонда ол председатель болганы президент Китенчалтахлаха и так далее. Кеминина Эрдетуревит, Олахавит, он котен хутербит. И некогда Китенчалтахлаха, он хеттисни, он хеттикнюгер, дровой, тугор, сурогати бит, он утерен, букюню, белитир булбуттер. Букюн баллана арастана тыллар, день доношенного ребенка дадим бар, день белых лепестков, день розаны кытта было. Чарас, бо кини кихи көмөтө хоқ болар хайдалларгар то улаталларгар олок постоянно раз көрүгүнө специалисттер көмөлөргө надаярын билдирер онна бу күн андай дүрдүтүнөн уже каз бирди дойдуга бардыгар эти билетинен международный деньги болар де некенан бу күнгө кихэ караңгы бириметигер фиолетовый өңнө оттарынан архитектурный зданиялары вот, бияха, бия, дикуской короб потыгар, хочу МВК тухтах, телевизионный вышкалах, дикуской короб потарас, тюттен костер, да, онам бюн киха тухтар бы көрәчләр берәт яфын багарам, киха гөен көрәрен, кимиха бу возможность барын гар, да, көрәмгүт, халыбра, идени санаанылыктын хөп. Бу вопростар була халыбра, кеминенине төрүр оған тохтен. Ол иены поддержкаларга олус надап, тогой терим би брас бытна бу мин холбране на тулак брас бун. Огону беттек борто до дуар халларга да бу рахан эмтенине ахарди холбрат аппаратнан тыналлар тымырым булалар, раствордору куталлар, бейте хатан ахыркыга хо зондуна нахыр. Итин кетин барытын холбра ия аттытыгар огот тытыгар бар баллагана ия бул сырдыкка эреллях баллагана бахам эми көмө оңорур инекадан бу бияха бүгүн эми уюлга өттүтүнөн бапурухун тарыяхпыт бии 19 жылдактан бии центр бүтөр колубура клинический психолог дээн бар булбуда бу сайды көрүңө ага сайды бу олак каамытыгар бир сайды тогойдерген урут брастарга берилере төрөппүттер мандык доктан хажы баллактарына элбага билбеттер эти өттүтүнөн онна фонды ден баалар ди холобура благотворительные фонды бу фонду баллагана эме үксүн доктор ариялар биле итини бартын аспыт төрөппүттер тогойдерген бу бапуруху эттеринен синеринен инструкторунан бартын бетинен ардыбыт жоннор олох айдүүлөр бу кияха туох көмөн адатын холобура бираз конечно бу келен кепсир бала ого тургун бытта кайдак туруктагын канны кырылар диагнозу билин турурабыты эгинден но төрөппүт олох өйдөбөккө халбыт эме түгени бар болун тогойтерген кихи кихи раз кимере бир информацияны хетте дагына ылынар кимере икките үчте истен нады бээте агыннады ага бу фондолор бияка болбура россиябыты право на чудо ден бар свет в руках тен фондолор баалар хе благотворительный фондолор кинилер үлөлөрүн кайсыката кең болор колобора бастыкытынан информационная ну вот информационный канискалаак болар аны ого доробиедер канискалаак болар оны ийени поддержкалыр ага сыллаак туруптаак болалар хеп эти канисканы көрдөккө колобора бияка итүүлө бихижи кускай корапбытыгар икки перинатальный центр бытыр эти күлө бара тураш сөп онда те реабилитация түхмактарыгер тарыйдакына кайдак аалар
Бихиха была она, Россия дютная, международная, то у нас есть тюхмехтех. Бастыка тюхмехтен, ого, тюрятин, который был гласом на нас сатыр. Сатыр, главное, был профессионал и литературехтех. Холобра, доношенный день был кемигер, который обит ого, а здоровье, ну, лохатым была, девятая, но кене обычно не на то, когда тебе ген, педиатр далын, холобра, лохан кемига надо ибать, Илья Васильевич, это я ухам без брыган, тюрем барым бейте уже кахтыр, абгары дюк пола, регенденде, ага, онтон, бо кеминин не тюрем обит ого, эти сласи лиге тюбе ген, кине тох тех пни сласи лиге тюбехен тох это сласи лиге тюбехен не анол профессиональный туган беги тох под система вот манипулятор улустан манна ие хигер агалаты вот транспортировка в утробе нет. Эти дня Юлия Серафимовна эти мониторинг день это ди. Эти кинелер Юлия Лерадин был плановый мониторинг. План был это на месте Тигербар районной акушер-гинеколог тер группа риска была бар это манна эдде бу Якутский республиканский клинический центр женской консультации это лар. Кинелер бу хаджах талар была она тухтулар. Наблюдайся каналлар, онна тен кемигер хэпкэ кирэн хэллэр балыгаға, патология беременных тен хэп. Онтон экстренная ситуация дем бар балар де. Экстренный мониторинг ден бияха дистанционно-консультативный центр республиканской балыгаға, бастыгы нюмерда республиканской балыгаға бихи перинатальный центр бытыгар бар. Энне канан бихиги брастар быт, олох қолыбыра районы тюрьмы была она, акушер-гинеколог бригады, неонатолог бригады, анестезиолог, реаниматолог, она так тиендер тюрьмы баран, огоны аджа келехтерин сөп, колыбыр ксаллах баллағына, или же онно ені бейтін акушерская бригада баран ағалан, бұ үйіс уровень аден. Ого тюрьмы тұғына, чоуна бұ иғыла сымнаға, соны профессиональный лиге тюрьмлер. Система де трех уровневая система ден, эти үләлі турар, эти результаттарын бейі көрөбіт, бейіға, көрдерүйлер бит тұпсан егелдер. Онна түттігені түғанамын өсі бен брастар бар ұлық мақтаны мәті. Түйіндері күндері ғылыбыра түйін күніс тенар арбаққа, бірағанек тенар арбаққа ғылыбыра кенілер бәлерін профессиональный тұқтарын ұңырға жылдар. Қас сүкінді айы ғылыбыра қас мүніті айы итаға соғы өт ол кеменен нені ғотырен хөп. Неканан бігі бірастыр бұд профессионализм нақ боланыр, алтын итіне көйен қотан ханчы бұд. Онық. Сырғаны қайымна көпсәрін еген мақтыны бұд, ол шөй көпсән болла, иті ағырдаға мебіхеме күттіға бұд. Күрәчілерден иті бағыты кейді болу, бері бұд, бүт үтігер қаятырданы қаларынан құрайдоқ бұд. Салғы бігеқа бу развивающий уход тен брайек программа тугунан бу ого ята ден тугуй бу асминошка ден тугуй бу тугунан бияка Сергей Келле Марина Петровна Скрябина ами перинатальный кин неонатолог бараха болар Марина Петровна тюкинен тюкинен бахал сир бияка бахарын кафсарете видео кастинас бут ого ятан тугунан асминошка тух солталаган тугунан ами бияка отделение бут ики тенчага солтан развивающий уход программа на келлер бита ол программа бұтыгар, онтон оғыға салалан денде, именно оғы комфортның словия ғатарынан, кенене тесттан, сырдықтан, қарыстан, көвеғін сабан, онына ұқылатқа ден барды, кенесті оғы бейті, ие егер ғыджар положения тұгар, маннық шүгей тұқа үлейден атаған бейтін әтігер, сгибательный тохтарнан хатар, он, конечно, тох осьминожка тем бар, ол была она мягкой байлы вот аунюр, осьминожка курдука юл бігылах, он была она и тигер, бир сутка примерно беребет, и это тюгер и джахаджан бейтин, цитин, бейтин, также микрофлора, тин, ингерер, оготуар, он на кувеска вуравит. Ого кувеска, он хатан тынар, тытар, бейтигер, манны проповина курдук сананан аунюр, дехахап, он на иетин сетабар болан ускуяр. Он космик беби дем про книгенен биха картиналар баллар, оного гуктар кемигер ону көрен именно тох мейте сайдарыгар визуальное восприятие ден бар хэп, оно когнитивная способность тарын күрдер гына ол жарыктан урабыт.
се. Онтон ите яга улахан стресс поллади. Эрде олна хунанна үт кирита хайдах бахарлдан себе. Онтон бастака кемигер, конечно, эрде турабетиенлерге карахос болар. Онтон самый айлханан онтон ксепт бехер, хамай күндү ине үтө болар хэ. Олхин бихи даже зондала хатыроголорго амбастыктан ине тин үтүн бере хатыбыт. Тогоде тахай кинеха аңарда сол белок, углеводтар болбакка именно гормон, именно иммунитетин көтөгөр этиктере олого септи бехен келбик болалар ине тин үтө. Онтон эти карачаннары тастан көрүү берадыга билен кайдагай. Онтон билеген ковид ырыты туруунинине бийиха ийелер, агалар, бээлере кирелер эте. Оноор даже бээлер кирелер эте фылгылах. Фылгыларын туттардылар дааны кирен, оголорун көтөгөн, оголорун көрөн. Бигин кытта кепсетен бараллар эте. Онтон комою кыйын бул ыры турбутуттан ала ийелер эре кирелер. ПЦР-дах, клинический минимумнах, но төрөйтүлөр дагыны оголорор кирен ухаживайтылар. Онно бии тутус баппыт. Эти ортотон тэ кем хаталлар? Онтон төр хаталлар оготтон касбиде оттон бэтиттен тутулуктах, төхө кара срога төхөнөн кара дагыны төхөнөн недан ошонна өр хогус болор. Хорог оголор үз дөөт ыйы таачылар бэтин срогуттон тутулуктах. Сөп, Марина Петровна, кепсениң мактанабыт. Салгы көрөтчүлөр бит сурюу турум WhatsApp-ка эпетехпит хаятар дагыны. Эдди требит олар дробиялыргар улус улахан султалах катаанныстен медицина бир салатын тонан бияка сэрги келле. Артамир Иванович Александров, республикада клинической балыга ихнен перинатальный кин катаанныс отделениятен себедисея, Российская Федерация Сахар Республикатын үтөрөях браха. Артамир Иванович, үтөй күннен. Үтөй күннен. Жа бияка бахалыста бу перинатальный кин он отделенияға түлетін тұхынан сүрін сығыларын сұрықтарын білгеннері. Эдди, эпиттерін күддік. Эдде итагас төрөө бүт оголор. Эди икки перинатальный центрге төрөөннөр. Онно эди икки тыңчы 12 кыллактан уже 500 грамтан үэхэ яхыннак сүрбекине деле мамады негер хыжы бүт ого уже тыннагынын төрөө бүтүн натырын. Билигин ого өлүүтүгер уан ого дороо бетигер бии оксухар бүтүгер эти параметрдер киреннер. Билигин итагас төрөө бүт ого он и кил лахтан уже бихекал бэте. Эти ханада сылга биончого киля дири. Бисюстен яхан нахтурюр. Сюз бионтан тахса ого балтара киля ого турюр. Онтон ити тачаяны юрем не петин куддук Павлова, ити перинатальный центр директора, не петин куддук бейл, алты хыл, алты жихайта ого, брыган ого, эдде турюр. Ол оголор ити, ики перинатальный центрга и тилден, и ты бастан реанимация, он тон патологию новорожденных, и ты недоношен ноглар, отделение лирем тенен. Хорохтора на акра я на полах тебе еще салты же грамм на полах тарна институту и таллар. Он тон ари улахане я на тарари это таллар. Ол таксы бу тоглору, бу отделение катам на заден. И китни чего это лактам бу хорат жокускайга иккис пенитаны центр арылды бытыгар. Олонна катан отделение катан на зиен ханга отделение арылды бытыгар. Мен он илян сағылан, он хебен сенен үлі дейі жабын. Ол, ити иетілден таққы бұт оғылар, үсті түтті реанимация, он патологияны бору жан хыппы тоғылар. Тақсы бұттырын кәніттен бихе отделение бір, отделение бітер кенелер, испиха гыталлар электроннайынан маннык оглор итилден тагыстылар итагыс төрө бүттөрө состояние ныры гарагын эте билейин төрүлөрү онтон билейин ити яандыры небинен желери тагыстылар дейин би ону кетен көрөр отделение бит ону би бебит кенер көз боннамыт кенер үч састыры дири бүтөрөн тагсы бүттөрүн кендиттен кенери би ыңыраммыт бу отделение кетен көрөбүт кенер сайдыларын кенер доробиялары кайдык үйләне хәлләргә кайда оксулагын ин баратын аны кетән күрәмбит МТ бит там тубут бирлене битер халабыра баллар огы неврологы огы педиатры 2 брашүле дир огы сөйрәгән порок тақпында кардиологы үле дир огы харагын МТ офтальмолог үле дир огы массаж дир 2 массаж үле дир
он еще лечебный, физкультура, МТИР, МИ брашулялир, он и физиолечение, МИ брашулялир. И ты на себя останете, он еще, скотун, бычингар, он этигар, ханыгар, унгогар, тугамит, депектах, подлагана, ортопед брашкарар, он и хирург карар. Он и ты узкий специалистар, кенярик, атанкаран, кенясайдиларан, каранистен, во время диаканада, МТН, Томтон, и ты оглор, бедрин састылақтын сетелерін күрдік. Бейіл әлі қамсы хеджават. Оты күсін қарақтыра мүлтек болар, онына қандық? Қатын осы бірнеті әпетін күрдік 500 грамм нақтыр келетеді дейді оғылар қарақтыра сеппәкке түрі әбіттірін, еті әпеттірін күрдік көвесі егер қараңа әтігірін сайынларын олатындар алдар. Ол кенеттің кәнесіні қарақтыра мүлтек боларын бейі Абдалмулов бұтыны көріністі операция надо было была на лазерной операции на вовремя бедренье ведь он голдар. Эх, я голдар. Да. Радамир Иванович, эн ханагар багахан слаттан обсерен сахасерген неонатология атагар турарыгар турбут брастартан бидестер болаган. Манна бу отчаларга даганы, билигин даганы, бу эрде түрәбет, итагас түрәбет ого бұханытыгар хамай сүрін қанник немалары онна сүбәләрі берен әтей, қанниктар көрағыны. Тон мине ити агуони киллака очитагота Ленинград урака имена амбастаго ити неонатологија ден кхлоголор МТИР кафедре терилибитирон убитерен аженутун убитерен икитинча агуони тесклака манна кеден амбастан бу жокушкаге тепавой ити бисе тестагоро думе аралитер кеден минонно кхлогон МТИР солбиачи гландуранин аглан улилябиту. Олонно бис тыгычаттан тақо көтерілді, оның неті әпеттерін көрдік сәтті бірген итағызу көтерілді, олың неті әделіне арылдығы тұғар, ит орыддым арылдығы тұғар, типа бой бастан бейі республика бұтығар, бейігі венгерске үш инкубаторылан тұра бұты. Ол инкубаторылан мұт, я әтіргенділі бастан бейі республика бұтығарды, ұрақын олық итағыз әдді түрі өбіт оғылары итін тағарага оқсыз бұп бұты. Неңінен оғағынан қолу бұра оғыл өте бейі түгіншаға ұтыптан таққа парамилли әбіт болығына, иті алтасылы үлеләмет бейі бес төгіл оғыл өтін күчатамыд, иті особенне әдді түрі өбіт оғылары итін тағарар боламыд, күча бұп бұты. Олығын ол кәнеттен, иті алтасылы үлеләмет кәнеттен мен оғы дорубетин қарастыруын министрин сұлбиячетінен талылын олан үләдейхе жамын иту улахан сынтыры үлә кирбетін кәнеттен бастаке бейіп президент Михаил Пимович Николаев урағынан аны білейін оға жақта сынтырын тұттары ханады дейін задание берін. Мен оны үләлеген иті тоқ бар республиканскай бұрастыр кітірі барадын бірге үләлеген иті оға жақта сынтырын тәрейін тұтутын сағалан. Бес жылды бұғы олыны Министерство здравоохранения именно көрерістер оны сала еркегі боламын бес жылды бұғы оны үлелеген иті сүгінтір үләкер біті. Иті сүгінтір үләкер етігер иті көрі олару иден әмтен тахарар обару дуване отуттан таққан білуенге долларға атылыған. Самай иті медицина бүтіхек сайдылақ аппаратуралары Германияттан, Италияттан, Швейцариядан атылған бұд. Иті кетігінші сәтті ғылақтан, 17-ті, тігінші 997-ті ғылақтан иті сұғынтыр арылдығыттан бейгі де өлелен кәлді бітті. Иті аппаратурандан білігін иті әтерге ділі аңы бұйылғы қолу бұра показатель біт бейтігінші оға түйеті оға. Қалу бұра ұрыт бола отутты оғылары біт боланы білін түйеті оға. Оларды білін пашты японскай, европейскай показательге тиян келді біт. Оның иті сұғынтыр арылдығыттан бейгі иті оғылары иті әпеттерін көрді көбеске, оны искусствені, вентиляция, аппаратура келер әміт, итін тахарын, әмтен тахарын иті оғылар білін сайдыларығар, жөндір бәлерін оғылын састығылақтың сетелерігар бейгі оқсуған келді біт. Радамир Иванович, иті иммунизация чағығар бағалы сетерпеттерге сөбелерген ге? Иммунизация чағығар, конечно, әпетін көрдеті 500-тен келеті еділі, бейін чоғы түрі өл боланы, оларғы білігін уанны балтара келеті еділі
килеле оготоре пуллагана медат бот болот. Онтон итилен таксан баран биги адени битеки дактерине особенно ити тангаларымел так болот ден эпитерин курдук бигиге бидин синагистен специальный иммунизации тангалары гаджибатын курдук иммунизация горобити тоглорга. Үстөнгө холбактах очогуна киндер тангалара үшүгө дексайдан гаджибакка улатыктарын сөп. Сәп Махтанабыт Ардамир Иванович. Күндік өрәтшілер бет, салғы өрәтшіден қаянданы етекі дәні өсөсі бәлтек бет, бағалыстаға. Бейіққа салғы Валентин Николаевна Чешегін арвал өлжеттір. Ұйылғаны өрәтшілер бұл таптал, оны жүгас кейіне өйе бүл көйін соғанлар білетілдер. Екі бұл ұстық кемге ұйылға әтхан қамнағынларын әркемегер қайдақ сүбәлерін берекілі бейіқа. Перинатальны кенге елір кітірі өлелер клинческай медицина психолога. Валентина Николаевна төкіннен. Төкіннен. Жәп алысты бейіқа бұл күрішан әрде түрі әтіғіне еті қайдақ тұруқтары ағырын тұғынан білейіндер әруінді манына өйебір жүгас жандырын өттіттен қайдақ болық тағы. Кемиттен нерде түрөй бит ие барахсан бастыктан туран обязательно шоколар. Ал шоколан баран кине айманар, долгуяр, кайдах мандык болла, ким буруйдагай, мен огом кыпкыра, ким меха көмүл хөрден, онук ийти. Онук турукка кирер. Онук турукка кирен калар. Ие барахсан биле ого кута келен, же жоллох пун дих тахтылар непеке бетин кытта искестелен кепсетини ытар. Онук түгеннерге бу психологической, он на иенекта издуганы арьян кепсити болар. Он на эпикерлы ие брасан биле оғытын көрен бұқайдақ оғыты барынан ылыннағына отчаны кене оғыты үшгөй састияния керелін кенеме брастыр кітті тәңі үлелі ұйтыр. Бәді көштеу әді әйгетінен. Сәп. Ордук улахан өйбіл бұл кім өттіттен болықтағы ияға? Ордук улахан өйбіл бұл ияға үксін чүгіз жонын ұрттан болар. Бұл ие пікірлі айманан білі бастан қайдақ болы бүнден вопрос қолы бұр. Бұл психолог үлелер болағына ие ол кәнеттен қолы бұр білі положительный энергетика дебі күрдік кіне бәйті бұл оғытығар әренен жоның күтті қолы бұр кәргенің күтті көстен бұран түмігер ойда бігі ғобыт бүгін өрді на үшедік мечәрді әті мегін білі 2 грамды болыр үйті санаата ырааран о кыжыктаганы мен жондорум үчөй болон эрелер эбиттен санаага кирен кини бээтте көстүбөт күүнөн эби көмө болор энергетика үчөй ба положительный энергетика берер отчагына биле эпикерлы ие бээте уверенный болор жээбир барты үчүгей бихимана спокойно атыахпыт эмтен акпыт бартын кыяхпохотохпыт дет ошо басты кемгети уулую куттал бар кыгыры да боло ол нормада ити барта жигинен хеп положительный эмоция болар, қас бидде кейбілі защитная реакция организма обязательно бар болуқта. Кене ол онтан ұлан бәтін мобилизациялан, бәтін илейдігер ұлынан тұттынан, аға, бұ күджіктағаны мен ата-атақпыны, мен көйдіқпыны, әрі бұ мен оғым, мен оғы бар итағайдіқпыны, оғым ұтшығына бұ үчөй кейі болын. Қолыр имбелей тегінден тұққа сыбан көспек қолыр бәтінен бұл қайдақ барынан көп қыра кейі кәлі бұл мен жолым, мен оғым, мен тапталым ден таптал етін, ие етін берді ана, кене бұл оғытындағыны көмілігер, онына білі эпикалы чүгіз жонлар әме ол, оны жы патхватвайданлар, үші бәдің оғыларын өтерділер. Сәп. Оны опсай елерге ағаларға сөбелерген қандықтары берең әдей? Самай күштәқ таптал дем болар. Түйетін дәйін кейі тоқ болу тұрарын бірдің білген социальный сетігінден бар, оның кейі барты олынан олар құрдық, онтан бұты ұлан кеміттен әрді түрі әбіт елерге тегіпін барын. Әйі бәғдінен оларың. Бұл қайдақ бұл күндәңі олық құтынан, бұл қайдақ бұл күнге бұл оғығат өр бүтінен, кені қайдақ бұл білі функциятын бәтін туық функцияларын үшедік туалетті бұтенде бұл күрдіғы. Оны бартын көрін тұранлар, бартығыр положительный плюс оңыранлар, бұл бұл ғабыт үшгейденлер. Бартын білетәні ехтірінлер? Білетәні ехтір, оны таптал бар болықты. Сәп, мақтына бұд. Күндік әрешілер біт салғы әгей тілігі тәркері біт. Үтіктабылақ студия біт ұлжеттарыттан сөбілеті әқпет. Ватсапын арабын. Дұрабыларың ұлыс тұғалақ тема мақтал бір астарға девіттер.
Касна делитегер токсикоз агары дене итарбир кречебит дыраволарун. Мин еболары слыджавын касна делитегер токсикозым агары сөбүй дене итар. Акушер гинекологтар. Токсикоз тен бу офсенан красурогутын агаланар. А токсикоз биричине тарас, парларыгар болбатақ, сурок вообще алық болады билбекке ахачы. Он үксін 12 делитегер агар, но Колбур жақтар бәті тіште бейдіне жылыза тату ғыр ғырылақ болдағында, иін құртта қочағыз ғырылақ болдағында, даж 16-19 неделі терді ғыздағы жөн жөп. Оны бәе тәрдеттен хем бір-біршінетін біле әдемтен яқтақ. Әрді чемерді ағылыр, оны тұқат әрді бүтірді. Сөп, мақтына бұд. Өте күннен мен оған мекетінші әтті аллаққа түрі бүті 915 граммнақ әті, білеген әтенге бет, күнді бір астырға мақталғын білдері бінде бет, Наталия Титовнаға, оны бары мед персоналға күтанақ дұрубияны өлелерге рөсі дүрдік сетегелерден бүткіретші бүтсірі бұд. Салғы бары бұд, дұрабыларың әті 500 граммнақ оғылар келін бәлірі ие аға бол бұд түбелтелерден көпсеқіт до ебіттір. Қырычан 500 грамм нақтыр әбіт оғылар, бәлірі ұлатандар ия қабыл бұттарын тұғынан көпсек қытты ой ебіттір. 500 грамм нақтыр ден бұйден тағарыр бұт көмілі хүр бұт, 2-12 ғылақтың баптаға дебіт, деп программа. Ол үнені 1990 сылттан 12 ғылға дере переходный этап дені бар еді. Хәтті қонық оғы тұннақ олырыр болағанда, әтендік қылыр түнчі келеттен, түнчі грамтан алылара 500 кәдері оғы түрі өтіғыны, қылыры хәтті күн олырдығыны бейді сөйделісті олар ең қықтақтыр еді. Хәп, онтың білеген болағанда, ол тұ ұрыққы кәменен көрдіққа білі, Ұлған көміті де ұлық болдар ұлыстырген білі 800-900 грамм нақтыр түрәндір, бәлері қалбыт түгендері балылар, олар түріпет болығын жылылар, онында беге еменні 500 грамм нақтыр бұд. Үдетінде 12 ғылттан аға бардылар, енне қынан кенелер түріпет бол бұдтарын беге сөкірілік бет, оны қайдақ боларын де кәм біреме көрдіріне ебіл Бігі центр бұтығар қолбыр, республиканскай балығы, бастықын өмірдің республиканскай балығы, перинатальный егер 400 грамына қолыны дейден тағар бұтты. Салғы бара бұд, ұлыс туалақ бері мақтал дебіттер, яқы мақтал. Дұрабыларың вакцина, ковид ұтары вакцинаны әттес неделеттігер жайар дуо дені етар бір көрәтші бұд. Вакцинал бұд, ол кәніттен қат бол бұда атаматақ бұғылақ, ол тұғыны етір, жайын сөп тұғыны етір вакцина. Әті, ұсынан әті әме планирбанияға әме тұспайды әті бұқтырет болады. Бияға үксін әтіндік біремінде бұл бұттырын бір бәкі ғаджалар әлбәқтір. Әті, ол ғаджанлар әрді вакцинацияламыд. Бұлырың ғаттан, екетінші хүрбі сұлттан, әлбәқ жақтар кәлін көддір бүті бүйе қа. Бүйе бұл қырасырок бұтыр вакцинацияланды бұл, беремені бетін білбәт әтті бет, қайы бұты ден бүйе қа кәлін, әлбәқ жақтар кәлін абследуйды мұтта, медико-генетическе центрға ғаджан әме абследуйды мұттара, офсайынан оны арастақ. Кіменері қырысырғығар қолыбыр неразбивайшысы болан тұқтан қалар, онтың үшін дарш халғамып болағанда тұқтағаны асылажының тұқ түрі біттірі үшіге. Сәп, мақтына бұд. Дұрабыларың мен отыт неделі ләқпен вакциналар бұн тоғары күттіна бұн оғым түрігі үшігей болу до сөз бірігін әрінеқпін барымын дені етір бір көрәтші бітеме вакцина тұғынан әлбақ байыды кел бі Отын білеген барын әппетім күрдік, бігі хүрбекке неделететтен особенно высокой группы риска ден, по тяжелому течению ковидтен бар әп. Олады бұл сахарна диабетта, давлениялара ұлақан, ұлақан ұяғыннақ жақталылар бұл үске ковид ғырына қаптардақтарына ұлақ ұрқан тоғынан барар, сценарийнан барар кенер ғырылар әп. Олейін особенно кенерге чолан беге үлбекен делтен вакцинацияларын демет ұлақ ұңыра бұл. Қолы бір білеген кей бар тас дойдылары пример оңырыр де, оны қолатықы бардың ұлан көрдіқіні қолы бір бұквалі сентябрға Великобритания, Королевский колледж кенер пакушерсті гинекология рекомендациялы кенер үз бірігін беременні бұл бұл жақталарын бараларын вакцинацияларын қолы бір.
сәт мақтына бұд. Дұрабыларың нағачуға бері болтырар, бірастыр бұн көрімені үрді мақан. Мен үйіс оғабын 2-5 сылаққа преаклампсиялан әрді төрі бүдім. Әті көрдір бүт әделеніне ғатығар медцентрға сыппып бұд. Намтан керемет білеген оғым 9 класқы бөрінер. Уғына метр ағығын 5 сантиметрдақ спорынан жарқтынар үйерағар олыс үшігей. Күнді бірастыр бұн сестерлерден әділеғ бірақ әнектарынан Бігіге әйгіне күрік саны бұд, олғын мақтына бұдтен Марианна Хлопкова намтан сүрер. Олы сүшіге енек сүрер ғыт, күнді көрәчілер бет. Мен бастықы ғобын 2015 сылаққа бір келелеғ, онтан 2 сұғобын 2016 сылаққа түрі бүдім. Мен мақталбын тердемінде бет, бір көрәчі бет. Аға, салғы бара бұд. Дарабыларың, мен оғым бір сағын 2 ұяста, оғымын әмтерәбін өлебәр тақсы бұтым, онына вакцина ерділдір. Әме вакцина тұғының болын берді. Ете әмтерә жарияға өсөте көл қатылан әте қайнар бағалысында қойдан қолбам бұпала. Түйінен әмтерәр ие вакцинацияға тұт көңіл бәрілділік. Ол әте противопоказания дем болыр, ғылар туға қоқ. Ағадан бүттіғаны білділер. Аға, сәп. Ватсапы толық қамныр-қамныр, әлбәқ-тәлбәқ ғадды мақталтылары керелілер. Бүйе қаятыр данымыны үрін қалаттаған елі бұтыр тердеғіп бет. Вакцинаны бұтым ден сұрыер бір кеғе. Олы сәпетністі құлелеғ жонынар әбіттер, инекер өлері істегені бағара бұн дейі бет. Әте үлігер бүрігін егер оғы сұта тұңғатығар сайды барырғар ажақайдақ үлі ұтылары біттенеме бір көрәтші біт ханатын үлістер. Сәп. Бір көрәтші біт айтар, әме дұрабыларың біремінне сылжамын ковид-тавыт болық бұна құтталақ доден айтар. Ие болары сылжар. Атын барын әпетім көрдікте, ұпсайынан бұлырың атын сағалан ұжы еткен артығын шытан тақса жақтар өтжібіта, беремені жақтар, үксін лөққа течене болыр. Олғынан барын хем бір оғытығар тоғара жайылақ болын түсәп, өлген даже лөққа течене лағы бесимптомны болдағына бейон осы бай контрол қылылар, акушер гинекологтар қолы бір узейті оғытын кәтәйіне болы ғытыр-ғытыр болыр. Болын түсәп. Сәп, өсі бір үйтіні үйтігім. Вакцинаны ұлбытым, эпивак дейін ұлбытым, үйіс вакцинағын атынылы ұқпын сен дуоген үйтар бір көрәтші бүт. Оны құларды ұқтарын сөпті вакцинаны. Бастан эпивак ұлбыт, онтан атын вакциналығын бағарар бұллағына. Үлін сөп. Сәп. Сәп, манан үйті ұлы сәлбәқ көрәтшілі бітер мақтына бұт. Бүгін бігі кәпсеппет тема бет әйеқа тұғалақ бұл бұта болу демет ұлыс әріне бет. Бәйбе атан қарыстаға жың, әтәңе болың көрсеу қадері.